Быһа эпииргэ Саха сирин информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Бу чааска Дьокуускай куоракка республикаҕа сыыппара трансформациятыгар стратегическай сессия саҕаланна. Горнай улууһугар күөх төлөн тохтоло харгыһа суох эрэллээхтик кэлэрин олохтоох Саха Транснефтегаз тэрилтэ үлэһиттэрэ хааччыйаллар. Кыайыы 10 сылын көрсө Чөркөөхтөөҕү Утум түмсүү тыылга үлэлээбит дьоннорун ааттарын чопчулуур, олохторун туһунан чахчылары көрдүүр, ирдэһэр үлэни ыыталлар. Дьокуускай куоракка республикаҕа сыыппара трансформациятыгар стратегическай сессия саҕаланна. Манна сүрүннээн эрэгийиэҥҥэ олох араас хайысхаларыгар сыыппара технологиятын киллэрэр туһунан кэпсэттилэр. Маны тэҥэ кыттыылаахтар сыыппара эйгэтигэр туох ситиһиилэр баалларын, бу хайысха сайдыытыгар туох соруктар туралларын ырыттылар. Билигин оҥоһуу лабораториятын иитинэн биэс сүрүн бырайыагы көрөллөр. Байкаллааҕы Сбербанк бэрэссэдээтэлэ Рушан Сахбиев мантан кыччаабыта үс бырайыак сотору кэминэн олоххо киириэ диэн эттэ. Уу халлааны хайдах хамныырын, хайдах хайдарын көрдөрөр буоллаҕына ити биһиэхэ инникибитигэр буоллаҕына көмө буолуо этэ дии саныыбыт. Тоҕо диэн көрөрбүт курдук кыратык күн аҥаарайын кыратык хойутурбут быһылаах ити өттүгэр. Онтон искусственный интеллект киллэрдэхпитинэ инникитин хэпкэ көрдөрдөҕүнэ биһи уже бэлэм буолуохтаахпыт итиннинэ 2-3 күн диэн саныыбыт. Сбербанк кыттыылаах өрөспүүбүлүкэ сыыппара трансформациятыгар стратегическай сессияҕа Ил Дархан Айсен Николаев сырытта. Сессия кыттыылаахтара үрүннээн эрэгийиэҥҥэ олох араас хайысхаларыгар сыыппара технологиятын киллэрэр туһунан кэпсэттилэр. Маны тэҥэ Сбербанк тэрилтэ өрөспүүбүлүкэ бииргэ үлэлэрин түмүгэр Саха сирэ цифровизация эйгэтигэр инники күөҥҥэ киириэн сөбүн эттилэр. Маннык үлэ эрэгийиэн олохтоохторун олохторун олоҕун тупсарыыга төһүү буолуо. Арассыыйа Судаарыстыбаннай Дууматын дьокутаата Галина Данчикова эрэгийиэннээҕи нэдиэлэ иитинэн Хаҥалас улууһугар ырытта. Көрсүһүүгэ нэһилиэктэр баһылыктара, оройуоннааҕы сэбиэт уонна Ил Түмэн дьокутааттара ырыттылар. Галина Данчикова об ответственном обращении с животными улахан мөккүөрү таһаарбыт сокуоҥҥа уларытыылары киллэриэхтээх сокуон бырайыагын ааптардарыттан биирдэстэрэ буолар. Онон мустубут дьонтон бу сокуоҥҥа туох итэҕэстэр баалларын, туох санаалаахтарын ыйыталаста, этиилэри иһиттэ. Маны тэҥэ көрсүһүүгэ доруобуйа харыстабыла, үөрэх, сир баайын туһаныы туһунан кэпсэттилэр. Кулун тутар у нас күнүгэр Государственнай Думаҕа хаҥа законопроект обсуждение ылыллыахтаах. Именно били актуальный дьон бэйэлэрин ыттарыгар эппиэтинэстэрин туһугар. Ол онно дьону сэргэни кытта кэпсэтэн населениены, депутаттары кытта кэпсэтэн туох биһи Саха сириттэн этиилээхпитин, туох вопростаахпытын ону билээри, ону истээри кини ити законопроект автора буолан ол онно сырдатыахтаах. Ону биһи депутаттарбыт, главаларбыт ити вопростары биэрдилэр уонна бэйэлэрин этиилэрин эттилэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Мы вместе ыстаап анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү салгыы ыытар. Якутия с тобой волонтердар хамсааһыннара күн ахсын маскировочнай сеткалары оҥороллор, харысхалары оҥороллор, аадырыстаах баһыылкалары туталлар. Маны тэҥэ байыастар дьиэ кэргэттэригэр күүс-көмө буолаллар. Көмөҕө наадыйааччылар күн ахсын сарсыарда 9-тан киэһэ 6 чааска диэри 122 нүөмэргэ 6 сыыппараны баттаан сайаапка хааларыахтарын сөп. Ыстааппыт билиҥҥи туругунан онтон күннэтэ сарсыардаттан сарсыарда тоҕустан киэһэ сэттэ дылы үлэлиир, гуманитарнай көмөнү хомуйа турар. Ону таһынан биһи волонтердарбыт штабка араас маскировочнай сеткалары, объектары, бу анал байыаннай операция сылдьар байыастарга бастакы туттар маллары хомуйаллар. Онон штаб үлэтигэр кыттыан баҕалаах дьоннору, тэрилтэлэри кэлэн кыттын диэн ыҥырабыт. Биһиги Дьокуускай куорат Бестужев-Мординскай уулусса бэһис дьиэтигэр ДОСААФ зданиетын кэннигэр баарбыт. Горнай улууһугар күөх төлөн тохтоло харгыһа суох эрэллээхтик кэлэрин олохтоох Сахатранснефтегаз тэрилтэ үлэһиттэрэ хааччыйаллар. Күн бүгүн кинилэр улуус үрдүнэн 1642 чааһынай дьиэни көрөллөр-харайаллар. Билигин үлэһиттэр газ котеллар куттала суохтук уонна туһалаахтык үлэлииллэрин туһугар техническэй өҥөнү оҥороллор. Манна буорту уонна сүүрдүү баарын бэрэбиэркэлииллэр, горелканы уонна теплообменнигы ыраастыыллар, эргэрбит чаастарын уларыталлар. Горнайдааҕы Саха Транснефтегаз тэрилтэ иһитиннэрбитинэн, Ааһыма Күөрэлээх нэһилиэктэригэр 100% дьиэлэри көрөн-харайан бүтэрбиттэр, Бэс Күөл 85, онтон Бэрдьигэстээх 56 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Уопсай улуус үрдүнэн 1086 дьиэ котелларын көрбүттэр, бу 66% хабыы буолар. Бу буоллаҕына биһиги буоллаҕына стыктары, резьбовой соединениелары уонна бу сварной стыктары утечкатын бэрэбиэркэлиибит. Онну бэрэбиэркэлиирбитигэр маннык течеискатель диэн бар. Бу билиҥҥин Воклер диэн маркалаах. Ону маннык даҕайдахпытына утечкалыыр түгэнигэр бу манна шкалатыгар кытарар уонна тыаһыыр. Даннайын биэрэр аха. Бу кыратык таххар буолла бу аҕыйах шкала умайар, улаханнык таххар буолла полностью оннук хайыыр барыта умайар. Сыспа сиэлээх элбэтэр уонна ону иитэр көрөр дьону өйүүр туһуттан республикаҕа кулун тутар сүүрбэ бииригэр сылгыһыттар күннэринэн олохтонон турар. Быйыл улахан тэрээһин сүүрбэ биир сүүрбэ икки чыһыларга Мэҥэ Хаҥаласка былааннанар. Ону сылгыһыттарга улахан күрэхтэһии буолуоҕа. Хамаандаҕа түөрт киһи киирэр, кинилэртэн биир бэтэрээн сылгыһыт буолар уонна 10 аҕыһыгар диэри саастаах эдэр уолан кыттыахтаах. Кинилэр Мэгэдьэк уонна Приленскэй боруодалаах аттарынан түөрт түһүмэҕинэн күрэхтэһиэхтэрэ. Маны таһынан сылгы хаанын тупсарар туһуттан сылгылары аҕалан быыстапкалаан көрдөрүөхтэрэ. Сылгыны үөрдээн иитиигэ биир ведущий регион буолабыт Россия үрдүнэн, онон ити эппиэтинэһин өйдөөн турар, конечно, биллэн турар, бу селекционнай племенной үлэҕэ удьуор сылгы линияларын таһаарааһын уонна бу хааны тупсарыы үлэтин ыытыахтаахпыт. Ол барыта бу улахан селекционнай пламмытыгар киирэр, ол ол былааны дьүүллэһиэхтээхпит. Кыайыы 80 сылынан Чөркөөхтөөҕү Утум түмсүү тыылга үлэлээбит дьоннорун ааттарын чопчулуур, олохторун туһунан чахчылары көрдүүр, ирдэһэр үлэни ыыталлар. Кыайыы күнүн көрсө кинилэр ааттара Кыайыы болуоссатын өйдөбүнньүк билиэтигэр суруллуохтара. Чөркөөх оскуолатын бэтэрээн учууталлара 2010 сыллаахха Утум диэн кыраайы үөрэтэр түмсүү тэринэн, оччоттон үлүмнэһэ үлэлээн Чөркөөх устуоруйатын үйэтитиигэ сүҥкэн элбэҕи оҥороллор. Бары да суруксут дьон аҕа саастаахтартан ахтыы хомуйан, архыыптарга үлэлээн, көмүс тэҥэ күндү көстүбүт чахчыны барытын чөмчөтөн, Чөркөөх диэн былыргыны кэпсиир уонна Кыайыы 70-75 сылларыгар анаммыт дьоһун кинигэ икки туомун таһаардылар. Билигин тыыл ветераннара диэн болуоссат икки саҥарыгар үйэтитии барыахтаах, ол иһин онно бу оҥорбут дьоммутун барытын испииһэгинэн ыламмыт, бу кинигэбитин кытта тэҥнээн, уонна манна ветераннар сэбиэттэрин председателя Иванова Любовь Петровналыын бары сүбэлэһэн үлэлиһдьэбит, хас биирдии киһи төрөөбүт сылын, өлбүт сылын чуолкайдыыбыт, билигин даҕаны ити хителик маны чуолкайдааммыт бу быйыл Кыайыы болуоссатыгар киириэхтээх. Утумнар көрдүүр ирдэһэр хамсаныыларын быыһыгар сыл аайы бэлиэ саастаах дьоннорун туһунан буклеттары, ыыппыт тэрээһиннэрин кэпсиир өйдөбүнньүк альбомнары бэчээттэтэллэр. Маны тэҥэ Саарыннар диэн проектарынан Чөркөөх ытык кэрэ сирдэринэн айаннары тэрийэллэр. Оскуоланы кытта эмиэ сибээстээхтик үлэлэһэбит. Ааспыт сылларга оскуола музейын кытта оскуолаҕа оҕолорго эмиэ араас көрсүһүүлэри туохтары тэрийсиигэ эмиэ кыттыһааччыбыт. Онон үлэбит үрдээх киэҥ, билигин даҕаны былааммыт киэҥ, өссө даҕаныттан төһө кыайарбытынан бу Кыайыы 80 сыла кэлээри турдаҕыныттан бу туох баар үлэҕэ барытыгар кыттыһа сылдьабыт. Уонна билигин бу үһүс туоммут эмиэ тахсаары турар. Онтон салгыы эмиэ үлэлэһэммит өссө эмиэ кэккэ бэчээтинэй үлэлэр тахсыахтара. Тыылга үлэлээбиттэр испииһэктэрэ чопчуланан, өйдөбүнньүк стелаҕа ыам ыйын 9 күнүн көрсө кинилэр ааттара үйэтийэ кэккэлиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Таатта, Чөркөөх. Аллараа Бэстээххэ IT куб Мэҥэ Хаҥалас оҕону эбии үөрэхтээһин киин үлэһиттэрэ уонна педагог тэрээччилэрэ IT ийэ, IT эбэ, Осваиваем технологии вместе уонна Творчество для души, скрапбукинг для мам и бабушек диэн сэргэх сонун мастер-класстары тэрийэн ыыттылар. Тэрээһин сыалынан ийэлэр уонна эбээлэри сыыппара эйгэтин аныгы технологияларыгар сыһыарыы, кинилэр сатабылларын киэҥ эйгэҕэ таһааран, аныгы технологиялары баһылыылларыгар кыаҕы үөскэтии буолар. Киин үлэһиттэрэ кыттааччылары тэттик видеолары таҥыыга, презентациялары оҥорууга үөрүйэхтэри көрдөрөннөр, үгүс сүбэлэри-амалары биэрэннэр күүс-көмө буоллулар. Үс оҕолоохпун. Билигин оҕобун көрөн дьиэҕэ олоробун. Наһаа үчүгэй мероприятие буолан ааста. Видеомонтаж хаартыскалары, видеолары холбоон хайдах оҥорорго наһаа үчүгэйдик үөрэттилэр. Барытын быһааран үөрэттилэр. Улахан уолум сөбүлээн дьарыктанар. Манна сотору-сотору IT-кубтар мероприятие бөҕө ыыталлар. Онно кэлэн эмиэ наар сылдьабын. Маннык ыыталлара наһаа үчүгэй. Дьокуускайга бастыҥ кылаас салайааччытын талар күрэхтэһии Дьокуускайга ыытыллар. Быйыл 20 педагог кыттар уонна түөрт түһүмэҕинэн маастарыстыбатын көрдөрөр. Дьоһуннаах кэпсэтии аһаҕас кылаас чааһыгар коллегам Екатерина Аммосова сырытта. 39 нүөмэрдээх оскуола ону саа кылааһыгар музыка нарын дорҕооно кутуллар. Искусство кэрэттэн кэрэтин тиэрдээри Галина Анисимова оннооҕор идэтийбит артыыһы ыалдьыттатан Петр Чайковскай аатырбыт музыкальнай айымньытын иһитиннэрдэ. 20 мүнүүтэ иһигэр кылаас салайааччыта оҕолору кытта биир тылы булан бодоруһа оҕуста, сирдээтэ, угуйда. Петр Чайковский туһунан элбэҕи биллим. Мен ордук сөбүлээтим музыканы истэ-истэ уруһуйдуурга, вопростарга эппиэттииргэ. Наһаа сөбүлээтим. Учуутал үчүгэйдик бартын кэпсиир. Иитии үлэтигэр саҥа ньымалардаах Валентина Пахомова Дьокуускайтан 25 нүөмэрдээх оскуола чиэһин көмүскүүр айымньылаах үлэтин хомуһу дьүрүһүтэн уонна үҥкүүлээн билиһиннэрбит. Кылааһын оҕолорун кытта куйаар ситиминэн сибээстэһэн ылбыт. Аныгы үйэни кытта сибитимнээмит билигин сферум диэнинэн үлэлиибит сөп. Онно оҕолорум буллаҕына миэхэ видеозвоногунан сферумунан миэхэ тахсыбыттара уонна экраны кытта тэҥҥэ үлэ барбыта. Экран уонна бу билиҥҥи буола турар кэминэн маннык дьүөрэлээн. Педагогтар сиэр-майгы өттүнэн оҕо аймаҕы хайдах иитэллэрин муҥутаан уон баалынан сыаналаатылар. Эльвира Борисова былырыын баччаларга долгуйа-долгуйа аһаҕас дьарыктары ыытан кыайбыта өрөгөйдөөбүтэ. Онон этэр этиилээх, үллэстэр сүбэлээх. Оҕолору таптыахха наада, кинилэр курдук толкуйдуохха наада, кинилэр харахтарынан көрүөххэ наада, оччоҕуна барытын ситиһиэн. Ситиһиигэ дьулуһан уһуйааччылар маастар-кылаастары көрдөрүөхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара. Ол түмүгүнэн бастыҥ кылаас салайааччыта биллиэҕэ. Екатерина Мосова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Күнүскү биэрин түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри.